Namdaze rishiliye Radio Dunia We. Zadjiri ndiyo masiwani. Asubuhi bora djuha likawendo Misiri, e radio ya Farantsa iridjuliza ukaya. Écoutez la différence avec Dunia We. Washilizi watukufu wahe radio he Dunia Web, wandzani wahe Sawa FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riwaswili ule wakati wa siku nishange taarifa habari yahatru ya hezi nyakati zinu. Taarifa habari ikao miongoni mwa ze mada zaipanga, kiasi ya wanazioni 11 ndo wagamatiwa na hwandza wafanye widzi harumwa mtihani wahe baccalauréat. Ye ndrume mahususi yahe udzima wahe Afrika idjihundrao hunu masiwani, hidjia ndziani harumwa ye mahadisi baina yahao ne sirikali hudja zina janibu kinyume nezi dju ya utwalia omkontsi wa twaifa wahabiliwa ne mhuu wahe daula. Zinu miongoni mwa ze mada muhimu zapanga ye taarifa habari yahatru inu. Taarifa habari ikao ngaitekeleziwa harumwa zila mashini ya Busilia Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza swauti. Habari kamili. Ngaribwao ye taarifa habari yahatru inu hawonesa ya uka owanazidjana waili waheye le kungumanyo la mabedja waka udjihundra iho Magobani, nando i Farhan hudja Shamwin, we makati rizambao yanu wahisa ngwao huru. Zinu baanda walawa ho Magobani he ledjio lahe ye mfumdraru inu. Na windji wa maelezo uhusu omfungulo hao unu ngaridjo udunga pvadzima ne muda ihaki wahao Maître Gérard harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Ye mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani hahisa hadjipanga haundjia harumwa ye mahadisi ndaye na owa karibu naye no wandru ikao ndo wamshangiriao. Zinu zitsongesa owaritundao na uridjua hali wende na hupveha ndrume mahususu idjihundrao hunu masiwani. Na inu ndrume yalawana no udzima wahe zentsi za Afrika. Zinu hahudja ya udade neze janibu zontsi ili warambushiwa neza lazimu zifanyishihe harumwa yentsi yahatru. Naye mjumbe woyi halahikiwa iho Beit Salam nde tasi lahe mfumdraru inu ne mhuu wahe daula. Na holiho nde mahadisi ye namna yaendelea na ridunge ye zatekeleziwa ne waziri Dhwahir Dhul Kamal baanda omkazo kifu waho monano unu. Dahala inu yadja pvanu leo, idje yakodjo rifanya visite ya courtoisie mbele za rais wa daula, be mbele na Wakomori. Haudja uunga mhono i dialogue ikao amba itiwa ndziani na urais wa daula. Harumwa libundo la ntsi, rishinde rilitiye nguvu. Mana usujua amba rina vision ya hukamba ritsaha i daula harumwa pvanu topara 2030, ike ntsi ya ndambeli, ike ntsi ikao amba ishinde ijibu imihima ya wana wa Komori, wa hupara akiba ya tulia, ya hupara ntsi ilo harumwa salama na amani zaidi, zaidi ya pvanu ilio pvanu. Udjoka ye ndrume mahususu woyi wadjau haonana leo inu wadjau neze janibu kinyume nezi ili ubadiliana fikira ho djumwa le suala linu. Na baanda omkazo kifu wahe mahadisi, ze janibu kinyume nezi wadjitamka usoni mwa watrangazadji hawonesa uka kwana urenga funvu harumwa omparo waho mkontsi unu hapvo yaka kwatsuona hazitso djema ila namna ikao nde ntsi irumwao emakati yanu. Na holiho ndao eza wahafilisha tsi nde zenyi tsaguzi zaho mwaha 2024, ama nde namna ya usimamiza ye amani kentsi harumwa yentsi holiho ngwaona yakini ya uka kapvatsi amani harumwa yentsi. Na wadjau ngwatsahao mfungulwa waho wananyao madhwamana wa siasa walio zifungeni ra pvondze ra hunu ndani. Nana omrengo funvu wahe le kungumanyo la dunia harumwa omkontsi unu. Na rishiliye Mwinyi Baraka Said Swalihi, mdzima miongoni mwa wakizimbeli wa siasa walio kinyume nezi ya Azali Assoumani. Wadja wadjuwe e hawa ya siasa ilio harumwa yentsi. Wadja wadjuwe omkontsi wahabiliwa, wakao mimi ngamdjo subutu nambe, le shezi haka shahabiliwa. Ridja riwonane nao riwambiye ya ukaya entsi yahatru kaitsi harumwa amani. Entsi yahatru ngenshio harumwa udziro. Ha ukaya eyezi ya Colonel Azali, wendji waralwa hitswa, wendji wafungwa, wendji watrawa harumwa yentsi. Kapvatsi amani ya mkontsi, kapvatsi amani ya hweleha izo raka ulazimu rizelehe. Odjumwa izo, oujimlifu wahe makungumanyo yalo kinyume na Colonel Azali, oujimlifu waho Wakomori. E mandat ya Colonel Azali kaza kifu e mwezi 20 26 ya mai yaho mwaha unu. Yo nde mana pvokao, ho ujimlifu wahe makungumanyo yalo kinyume nezi, karitsuona mwafaka ya ukaya rende harumwa mahadisi ya mndru pvokao ngarambao ukaya katsina légitimité ya ukao harumwa ze dhwamana yalo nizo. Watukufu wa Komori, isho rihutadjiyao nde amani yahe ntsi yahatru. Yo nde mana relewao ukaya mahadisi yadjo ka ulazimu yafanyishihe ha utsaha amani yahe ntsi. Ngandzo mahadisi ya kweli. Ngandzo mahadisi yadjo hamba ezitaabishao Wakomori. Ezitaabishao Wakomori, tsi voti za 2024, tsi CENI, tsi mkazo mipaka ya la mairie na la madéputé. Watukufu, izo ndizo raweleshea, eni saba djo ka utayarifu wa mahadisi ya hwambe ziro Wakomori. Nanu ukaya, eyezi ya Azali kazakifu ya rohe, pvadje wandru wadjina, wabaliye ntsi yahatru harumwa amani na usalama. Nanu ukaya, wananyasi wadjihundrao pvondze, wadjuwe waredjei hundani, wadjihundrao harumwa ze lajoli, warohe, nanu ukaya rifanye dialogue pvokao, ngedjo kana uhuriya wahao. Karina udjuwa helewa ya uka leo, wakati pvaparwa mkontsi, wisa wambwe ze ndo zahambwa, wambwa neze natija ze ndo zaparihana. Hata mwiso ngwambo uka, eka itsoka nganyina fikira, ngamdjo mneleshe ndje noneka, ngamdjo zirenga utsila uzirenga. Bati mana yizo, e arbitre ya lazimu erese match, esa hamtsungua, eyo match ya janibu mbili, ra lazimu rende rashindane, rihundre mwelewano, au rihundre mafikiano, ha faida he ntsi yahatru, ngotsonda watsawe arbitre wahao. Engapvo mndru ulo na kipu pvanu, ho mdjini hao, au yeye, yadjo kiri match, ya uke arbitre atsungulwa ni kipu nyindru djina, ule ushindano naye. Kiasi ya wanazioni 11 ndo wagamatiwa harumwa omtihani wahe bac utsaha wafanye widzi, yaani nda zinu taratibu za ufanya widzi harumwa omtihani, reka telefoni, reka makaratasi tsoka uyontsi. Na wanazioni 10 wagamatiwa harumwa ye lycée ya Mtsamdu. Djapvo ko hunu Ngazidja, ngapvo yagamatiwa harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, kawe mnashioni wahe série A4. Na hulawana no mgamatiwa unu, Abdou Ali, mhuu wahe idara yendesao ye mitihani, ende na uonesa he namna he ze ndrongoo zafanyishiha, ne ze hadhari zarengwa osoni mwa ye mnashioni we, narimwishiliye. Ritanabahi ndrongoo ikao zifanyishiha, ya uka ngapvo mwana candidat wa ze examen za unu mwaha, aka composé o lycée ya Moroni, apariswa na telefoni. Donc, rika udja hunu dje ridjuwe, ezi ndrongoo za harimwa telefoni yo ndrongoo hindrini. Ridja ye gendarmerie ngo harimwa zitabihithi zao. Wakati rilo no unizo rudjuwa ndo ukaya ye mwana uwo kana udjuwa ya kaza na timize mitihani, mana hama ndeli waziri hamba djeli pvoko yo kawaida. Sha waziri asindi haku hakunu mwaha ya ukaya na mndru yo pariswa harimwa ghalati hama ndiyo katsina ruhusa ubaliya telefoni harimwa centre d'examen ye pariswa niyo, lazima pvo mtihani wahe uhisabu. Eka mnashioni, ka dhwamana ya mndru tolwa harimwa ezi hazi. Donc, yo nde zindrongoo zadjiri, apvasa ngarilindao hunu gendarmerie, ridjuwe zindrongoo ikao izo rilo djuwa rihakikishe. Ndo ukaya iyo zindrongoo zadjiri izo kapvatsi sujet ya roha, ile kwamba fuite de sujet. Sha, izo rambilwa apvasa inu, ndo ukaya, mndru yaka klasini, yarenga photo lahe sujet, yapve yapvondze, yatraitewa. Apvasa inu ibakisha udjuwa, wa wandru hindrini, izo zibakisha gendarmerie, ndo ndelo ze enquête izo. Emakati yanu narishiliye ye proviseur wahe lycée ya Mtsamdu, mahala nikao rimwambiyani ha undro ya ukaya wanazioni 10 ndo wagamatiwa ha utsaha wafanye widzi harumwa omtihani wahe baccalauréat unu. Bon, alhamdulillahi rabbil alamina, hatru hunu zindrongoo ziviri fete, mana zandrisa harumwa elera ya lazimani, ile ndubovu, isikia mane pvale vidjiri retard. Isikia amba ne pvo mwashoni kapara sujet amba kaza timu zivunguha. Donc, hatru, zitrongo ziviri wasta asubuhi. Président du jury akajimlisa jury yo ndzima, morde halu yakentsi kawaida, amba jury yo jimlisiwa kabla wantru kawandrisa, wahutubilwa, wambilwa zo lazima wanu wafanye, na zo lazima wanu wasifanye. Baisha ukia mtru ukiwa amba ne adzie hazi. Be, Mtrume kavendzo rambia halo, Mwezi Mngu kavendzo rambia halo, mba rike raina anisidzana, ni vwa juwa, omane mtru juwa udala. Yo kiri tsena mba vwa mtru inde viaje andisa, viaje handra afanyao hazini, afanyao surveillance ya mtihani. Donc, yo ikentsi kawaida, amba président du jury lazima na jimlise, kila mtru alio na vwamana kaya surveiller na kaya secrétariat. Zijiri, harumwa zilera za lazima ni zijiri, alhamdulillahi rabbil alamina, kawa ijiri leta. Sujet zitolwa harumwa zilera lazima ni zitolwa. Mtihani wandrisa fete. Lakini wakati mtihani wandrisa, vuja vuparuhana na tsa 10. Kusalao, wakotsaha, waibie, wakavingi, wasa wakati watru, ondro korongo wa hirizi, leo waiva na dzina la peo, wo ira bange. Donc, wala wanatsaha wasikwa na mabange, pvwa wanatsaha wakashinda watata ma militaire walio mlongo dju, watundao mtru asingie na portable, pvwa wanatsaha wasikwa nazo. Sikitifu, mana wasi ripvendze rizirongoa pvo djana, harumwa ndzia za Facebook halini, amba ritsaha rifanye zijitihadi zatru pia wanatsaha ni mlongo dju watundwa kamwe, kila mtru alio na portable irengwa. Kusudi yatru, tsi ndo hukaya mana ritaabishe wanatsaha, tsi ndo hukaya mana ruwazie wasifanye mtihani. Be kusudi yatru, kila mtru afanye mtihani ha shitswa shahe. Habari zihusu wo msomo wadjau ngaridjo wonesa uka takriban madokteur hau rambe mafundi 40 waelimishao harumwa université ya Komori ngwao na bahati nyindji ya uka omwaha unu wake kwasomesa harumwa ye université zinu zidja hawikawe mafundi wanu, undra imakati yanu raha kwadjakamilishiwa imijarada yahao ya waruhusu wafanye hazi sawa no wananyawo harumwa ye université. Na hunu narishilie Docteur Djaye mdzima miongoni mwa ye mafundi wanu. Ngasi tayari ritsi ritolwa, au ritsi redjei likoli, eka ngarendrejeo likoli, harumwa ze conditions zinu ngizo. Ngasi karina undjia likoli, nasi ngasi tayari pvasa wa mafundi wa collège na lycée wadje wasomese, hama nde heli wazifanyao, ka ngwarantsi madokteur, warenge mafundi wala daradja ntsini mwapvo wasomesa, sha karina djwa rindjie likoli, hari rendo hama nkabwa, ni mabani hatru, au wanashe watru daraja, yo tsi nde namna ya lazimu rifanye hazi, karina undjia likoli. Mbapvi yo ngarendo mbio, ka karina uzifanye, ka karidja undra jawabu mufidi harumwa liswala linu. E risala radjo pveshe madhwamana waho wana, ndo wambia ukaya narike pvadzima, sisi wa maadui waho wana, ha ukaya, karidja paro kirira grève. Malgré ze conditions zo pia si ma contractuels karidja paro grève. Be sha ngapvo grève, si usomesa. Eka lo djara bagara ngari grève yo, yapvo ndapvo kazi ndrongo ngizo ndziro, na mringi ngarilie, djeri wane ze mbwana zinu, ili haina mndru hazi ulo Komori hunu, haswa harumwa université, yahone ze haki za mlazimu, ili rifanye hazi, harumwa cœur ouvert, Mngu adjalie runde marunda, runde wandru warenge ze place zinu, wanazioni wasomesao, au waringare wake makolegi. Yo nde dua niombao, hosoni mwa wananyasi kao, ngwa wanazioni leo, karitsoka nazioni djana, rombo Mwenyezi Mungu, wananyasi pvao waringari, au wake hadjuha nasi. Habari za saya zahe taarifa habari yahatru inu. Ye makungumanyo ya midji yahe lesiwa la Ngazidja wastakabadhishiwa fuko lidjihundrao harumwa ye ledaho la Ngazingome ne muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Linu djumba ridjo hamba lidjo waruhusu wadonana haini wakati ili utsanganya ze fikira zahao dju ya ubasauwa ze hazi pvandwa mwana wendeleao nizo za mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Na holiho nde muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, inu namna ya uka wanazidjana wanu wake pvadzima, wake nkonyo ndzima, wabasauwe ye ntsi, ha usaidia wo mparo wahe mhuu wahe daula ya ubasauwa ye ntsi pvanu no mwaha 2030. Narimwishiliye Siti Farwata Mhudini, muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Festival itowa ye marunda yanu, sha ngwapvendza, mengoni mwa ye marunda mahuu pvo ya pvenuwa, o wana wa Komori, ikao ngwaona ilmu, ngwaona ankili, ngwaona ujuzi, ikao wenda mno, mwono wanazidjana ikao waka urongowa pvala, yahe faswaha yahao, na zila pia ila mali. Yapvo nge lazima ritatibishe mali ila, ritie nvu, ritie ngazi, ilo wana wanu wadjudjuwa basauha waye, wawaliye harumwa entsi, wawaliye harumwa dunia, kamwe ngwapvendza. Ngasina bahati rilo nayo yinu, wakati rilo nayo wunu kaye rais wahe daula ya Komori, Imam Al-Ghazali Assoumani, nge makamu rais wahe djumwa yahe daula Afrika. Iyo nguzo nkuu rilo nayo, yaka ulazimu rihundre mana yindji yontsi pia ntsini, iprofite nono ndo ndo ndo, ihundre marunda heze ndrongo izo zontsi pia. Upande wahe délégué yadhwaminishiwa wo mwenezo zentsi za mikowani hashukuria ye anzima yarengwa inu, holiho ngu aminia ukaya inu anzima idjo usahilisha o mwendeleo usoni wahe mazama yanu. Djabuko haonesa ukaya yanu mingoni mwa ye marunda yaparihaniha harumwa mkontsi wahe Festival des Communes wajimiziwa ye makati lala na uhudja ne sirikali ya Ngazidja. Narimwishiliye. Ndizo zo mbili. O wanu, wandru wahantswa pvanu ngwaona jukumu yoka watsengelee e mabavu yahatru wa recenser ze association izo. Djena mnekao, o wandru ikao, shatunga raka ulibuwa kirasmi ili wandru waone ukaya heni wandru ikao ngwaona association. Raha ke tsi enregistré harumwa le jumba linu, ngwadjo wajitekeleze, wadje wadja enregistré pvanu ili wadjo bénéficier formation na taratibu zindji za hwendesa ye mazama yahe mabavu ya Ngazidja yeka Mwenyezi Mungu apvendze. Hata mpaka na pvanu wastahamilifu wandzani watukufu wahe Dunia Web, nanyi mwaka uridunga harumwa Sawa FM, ndo raka ukaza kifu ya taarifa habari yahatru ya hizi nyakati zinu. Taarifa habari ikao habesheleya itekeleziwa harumwa zina mashini, Abu Sidi ya Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza sauti. Sha pvungi hata mpaka ndapvo, na mbitsi wakati wema wa khair, asante.